Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Хылԥа ҟаԥшь, афранцыз жәлар рлакә. Қыҭак аҟны дынхон ӡӷаб хәыҷык. Аӡӷаб даара дыбзиан, илеиӷьу лыԥшаара уадаҩын. Аӡӷаб лан дылҿыҵәаауа акәын бзиа дшылбоз. Анду лакәзар, уи еиҳагьы. Амаҭа лир амш азы ланду хылԥа ҟаԥшьык лылҭеит. Ари ахылԥа даара илгәаԥхеит аӡӷаб. Убри нахыс есымша илхалҵон, илхыхынгьы уаҩы дибомызт. Убри азын аӡӷаб лгәылацәа аӡӷаб лыхьӡ ацынхәрас хылԥа ҟаԥшь рҳәон. Зны аӡӷаб лан чачқәак ҟалҵан лыԥҳа абас лалҳәеит: «Хылԥа ҟаԥшь, абарҭ ачачқәеи ҟәџьалк ахәшеи банду илызга, ларгьы дшыҟоу ббап». Хылԥа ҟаԥшь ачачқәеи ҟәџьалк ахәшеи аашьҭыхны ддәықәлеит ланду дахьынхоз егьи ақыҭахь. Хылԥа ҟаԥшь абна илгаз амҩахәасҭа дныланы дышнеиуаз, қәыџьма дук аалԥылеит. Имлашьуаз ақәыџьма цәгьалаҵәҟьа иаҭаххеит хылԥа ҟаԥшь дафарц, аха иазымгәаӷьит, избанзар, иааигәаны абнапҟацәа реихашьҭыбжьқәа гон. «Бабацои бара, хылԥа ҟаԥшь?» илазҵааит ақәыџьма. Хылԥа ҟаԥшь макьана еилкааны илымамызт абна агәҭан ақәыџьма ацәажәара шаҟа ишәарҭаз. Ақәыџьма аԥсшәа аалҳәан, нас инацылҵеит: «Санду лахь сцоит, абарҭ ачачқәеи ахәшеи лзызгоит». «Ихароума банду дахьынхо?» илазҵааит ақәыџьма. Кыргьы ныбжьоуп, аҭак ныҟалҵеит. «Иумбои, абни ақыҭан аӡлагара уахьанавсуа, раԥхьатәи аҩны авараҿы», лҳәеит хылԥа ҟаԥшь. «Ибзиоуп, саргьы исҭахуп банду дшыҟоу збарц. Бара бнеила ари амҩала, сара егьи амҩа санылоит. Аԥхьа инеиуазгьы даабап», аҳәан ақәыџьма еиҳа иааигәоуп ҳәа агәы излаанагоз амҩала аҿынанахеит. Хылԥа ҟаԥшь еиҳа иауз амҩа данын. Днеиуан дмыццакӡакәа. Зны-зынлагьы амҩан илбақәоз шәҭқәак аахылыҵәҵәон, иааидылкылон. Хылԥа ҟаԥшь аӡлагараҿы дымнеицызт, ақәыџьма анду лҿы инеины ашә ианасуаз тыкә-тыкә ҳәа. «Уа иҟада?» лыбжьы аагеит анду. «Сара, хылԥа ҟаԥшь соуп, санду», аҳәеит аӡӷаб лыбжьы ахаҵаны ақәыџьма. «Сара сааит сасра, ачачқәеи ахәшеи бзаазгеит». Анду уи аамҭаз дычмазаҩны дышьҭан. Ари абжьы илаҳаз лмаҭа лыбжьы ақәҵәҟьоуп аалгәахәын, ҿаалҭит: «Сыԥшқа хәыҷы, ашашәа иахьахаршәу, бааха арашә аатуеит». Хымш кыр зымфацыз ақәыџьма ишааҩналазҵәҟьа, иаразнак дналбаанадеит нанду. Нас инеины анду лиарҭаҿы инаиеит, хылԥа ҟаԥшь лааира иазыԥшны. Митәык аабжьымскәа хылԥа ҟаԥшьгьы дааин ашә дасит тыкә-тыкә ҳәа. «Уа иҟада?» абжьы ааргеит ақәыџьма, абжьы хьырвырӡ игәаҩаны. Хылԥа ҟаԥшь азныказы цәгьа дшәеит, аха нас санду ахьҭа лылаланы лыхәда лыхьзар, лыбжьы ахырвырра уи акәхап изыхҟьо аалгәахәын, лгәы аалыԥсахит. «Ари сара соуп, Маҭа, санду. Ачачқәеи ахәшеи бзаазгеит», лҳәеит хылԥа ҟаԥшь. «Сыԥшқа хәыҷы, ашашәа аанкыланы бааха арашә аатуеит», аҳәеит абжьы аарԥшқашәа, иааимҳәашәагьы ааҟаҵан ақәыџьма. Хылԥа ҟаԥшь ашашәа аанкыланы данааха, ашә аартны дныҩналеит. Ақәыџьма ахыза ахы лхәыҵанаҵан ус аҳәеит: «Ачачқәеи ахәшеи астол инықәҵаны, бааины сывараҿы бнаиа, бааԥсаны быҟамкәа быҟам». Хылԥа ҟаԥшь ақәыџьма даваиан, дагьазҵааит: «Санду, избан бнапқәа абриаҟара издуу?» «Бырӷәӷәаны балагәыдыскыларц, сыԥшқа хәыҷы». «Санду, избан блымҳақәа абасҟак издуу?» «Ибзианы исаҳарц, сыԥшқа хәыҷы». «Санду, избан быблақәа абриаҟара издуу?» «Иаҳа ибзианы избаларц, сыԥшқа хәыҷы». «Санду, избан бхаԥыцқәа асҟак издуу?» «Иаарласны бысфаразы, сыԥшқа хәыҷы!» Хылԥа ҟаԥшь уаҳа ажәак аалмырҳәаӡакәа, илшәыз шылшәыз, лхылԥа ҟаԥшьгьы шылхаз днылбаанадеит. Разҟыс иҟалаз, Убри аамҭаз убра ииасуан амҿыԥҟацәа реихақәа кны. Абжьқәа ираҳаз закәу аабап ҳәа иахьааҩналаз, ақәыџьма ихала иласын, иршьит. Амгәа анаадырҟьа, хылԥа ҟаԥшь ландуи лареи еибганы иааҭыҵит. Даԥхьон Леон Ӷәынџьиа. Апроект «Алакә абжьы» еиҿкаауп аимадара А-Мобаил ацхыраарала.